Phai kaham joto Khupo 24 channel nai tongnai takhum khorok no tini yo chung bo video nailai naima khe Ananda Bazar YBA region rao tre ha samung kaham tangmo no chung tini yo ro video nailai na. Abo khe kma hing khe Bolordi Chicken Para to Dosda Adibasi thanngmo lama wo keha Santi Mission hing ye keha school tong ou. Aro school ni satro are khe ba snungnai chrai bsa rao nouh khatang yag ye hostel ni warden kroi sning nouh thanng ni hing ye baihkhouh ha. Baihkhouhpaimo ni kuduha tong khe hostel wo ni tre brang ni tang songphal rao brang kroi khaih thanngmo no nuh ha hing khe houhgra no report ri ha, report rimo ni yakgu wo khe mma-mpha no call khe pai ye nouh souh ya ong ye tong ha hing khe mma-mpha bari khe uanalai ha. Uanalailaimo ni bsing yo no loge loge Ananda Bazar Central YBA president no call khe ha. Bung no call khe paimo ni yakgu khe Ananda Bazar region ni YBA president brom nang no call khe pai ha. Abo ni loge loge wo joto Ananda Bazar OB YBA team rao no pho urgent khe daiphroi phru khe joto no alert ri ha. Chrai bsa khrouhtham khaih ye thanng mi hostel ni, are mi joto naituh khrouhlai nai hingmo bai no Ananda Bazar wo tongnai YBA joto active khe ye pah takhum khurao, para para boi naituh ha, lama lama boi gari gari naisao ha, laithaoh wo khe phaithaohmo ni somoi yo khe keha gari yo Ananda Bazar naka wo khe maisao yag ha. Bo apheih bsa rao khe brang je gari maimo se brang le kajam sei. Mtui yo gari souh aro thanng ni hing ye thannglai jam sei. Para hathái pho no mtui yo kaham khe samai ya. Tini yo brang YBA Ananda Bazar rao mairuh ya ong ha hing khe brang mtui yo souhnai, being bkha hamya, brouh hamya rao thing de souhnai sapai lamai ya. Are bipor tini yo YBA rao saohthaihmo bai khe ye tini yo Ananda Bazar wo mai yag ha, hing khe mma-mpha pho no bari khe khakchang yag ha. Abo thaoh ya elaka manang ni joto sambam tongnai takhum khurao joto YBA no bari khe khakchangmo kau sa ha. Are ong mi bodei khe YBA rao samung tang ye tongmo chung joto nangkhrouhnai nang ou, phaing rinai nang ou hing ye ma chung nang bodei khe samung kaham tangmo no tui ye kma chung comment box wo sai khna rilai di. Class 1 bai class 2 ne? Khe gonta ha ni skang se YBA rao no complain khe ba nangkhruhmo sai ya khong pai khe. Gonta ni bsing no mai ha. Acha, taoh khe nung mai phe, nini bsa rao no mai phaimo zaga le mtoi? Bo zaga ni mung kma? Anando Bazar YBA office wo mai phaimo ne? Khe taoh le nini bsa kma ye thanng ha, khongmo hostel ni baihkhouh khaih thanng ro tong siya, ro tong che, ro chá siya khongma no YBA rao rtuh khouh rimo. Khakchangmo YBA no kma samchung? Khakchangmo la suh ye sapai mai ya. Bo aini bsa takhu ni ro maimo khakchang, khakchangmo. Acha. Nini pho tong de? Nini mung kma? Kalimohon Tripura. Kalimohon Tripura. Bo de nini apheih? Nini apheih ni mung le kma? Mahir Joy Tripura. Mahir Joy Tripura. Acha, bsa pore bung le? Class 1. Brang paro school aro hostel wo de tonglai? Ashram o, Santi Kendra Ashram o. Acha, acha. Dosda. Para khe? Brojo Kumar Para, SB school. Brojo Kumar Para, nang para khe? Jang khe taoh ni pho no ba no kmalai mi. Hing khe ro YBA office no mai phai ha? Mai phai ha bo. YBA rao nung no bre khakchang sa ni ka di. Ang le ba ma se khakchangma, ba tha khe mai mi se ang le, bo no tongmai ya ong bao. Hing khe nang no asirbad, nang ni asirbad bai taoh wo nang no phone khe ye mai sa ha. Khakchangmo le ba tha khe bari khe khakchang ha le. Jang, toro khe nang para khe mtui hing yo? Nini kma mung? Sromit. Acha. Sromit ma? Sromit Reang. Acha, khe bo nini bsa no nung kmai thanng mi hing ye je khupo maimo, brekhe khupo mai mi? Ajang warden rao call khe sa mi. Bro ni warden? Aro ashram ni. Mtui zaga wo? Abo Dosda. Dosda, mtui zaga? Santi Kendra. Santi Kendra school wo tui mi? Acha, tui khe nini bsa le kroi kha hing sasa mi ya khe de? Khaih tha. Khaih tha. Acha, khaih thanng khe nung poila nini chrai no rtuh nai man baoh ye sbo no nangkhruhmo sai? YBA rao no call khe ye nangkhruhmo sai. YBA rao no ne? YBA rao no nung call khemo bsa somoi rao nai skang? Jepho 1 ghonta tita rao call. 1 ghonta tita rao. Akhe nini apheih ni mung le kma? Bo khe Jackson khe bo khe.